Amara et le tambour du soleil. Dans un petit village du Sahel, là où les dunes dorées se mêlaient aux herbes hautes, vivait une fillette nommée Amara. Elle avait les yeux couleur d'ébène et les cheveux tressés en longues nattes perlées de coquillages. Sa grand-mère disait souvent qu'elle était née avec le rythme dans le cœur, car depuis toute petite, Amara frappait sur tout ce qu'elle trouvait. Des calebasses, des troncs d'arbres, des bidons vides. Le monde est un tambour, disait-elle en souriant, et moi je veux en apprendre la chanson. Le village d'Amara s'appelait Koutalé. Chaque matin, on y entendait les cris du marché, le bêlement des chèvres, les rires des enfants et le martèlement régulier des pilons dans les mortiers. La vie y battait comme un cœur. Pourtant, depuis quelque temps, quelque chose n'allait plus. Le vent du désert avait cessé de souffler, la rivière s'était asséchée, et les arbres perdèrent leurs feuilles avant l'heure. Les anciens disaient que le soleil s'était fâché. Un soir, autour du feu, le vieux griot d'Emba raconta une histoire que tout le monde connaissait, mais que personne n'avait plus entendue depuis des générations. Autrefois, dit-il d'une voix rauque, le soleil battait chaque matin sur un grand tambour d'or. C'est ce rythme qui faisait danser la lumière sur la terre. Mais un jour, un roi cupide voulut s'en emparer. Alors le soleil cacha son tambour, quelque part entre les montagnes rouges et la mer de sable. Depuis, quand les hommes oublient dit la joie, le soleil s'éteint peu à peu. Amara écoutait, fascinée. Elle serra son petit tambour contre sa poitrine. Si je trouvais le tambour du soleil, murmura-t-elle, je pourrais peut-être lui rendre son sourire. Demba eut un léger rire. Beaucoup ont essayé, petite, et aucun n'est revenu. Mais peut-être que toi, avec ton cœur de musique, tu pourras entendre ce que les autres n'ont pas su écouter. Cette nuit-là, Amara ne dormit pas. Elle regardait les étoiles par la fenêtre de sa case, écoutant le silence lourd du village endormi. Puis elle prit son petit sac, un morceau de pain, et son tambour préféré, celui que son père lui avait fabriqué avant de partir avec les chasseurs. Avant l'aube, elle s'éloigna, pieds nus sur le sable froid. Le désert s'étendait devant elle comme une mer immobile. Le vent s'était tu depuis longtemps, et seul le froissement de ses pas faisait du bruit. Pour se donner du courage, Amara battait doucement sur son tambour. Tam, tam, tatam. À chaque frappe, un écho lui répondait. C'était comme si le désert respirait avec elle. Après plusieurs heures de marche, elle arriva dans un endroit étrange, un cercle de pierres dressées, gravées de symboles anciens. Elle s'assit au centre et frappa 3 fois son tambour. Aussitôt, le sol vibra et une voix grave résonna. Qui ose réveiller le souffle du sable? Une tornade se forma, prenant la forme d'un vieil homme à la barbe de vent. Amara ne recula pas. Je suis Amara de Koutalé. Je cherche le tambour du soleil. Le vieil esprit la regarda longuement, ses yeux tournoyant comme 2 spirales d'air. Beaucoup ont cherché pour leur gloire. Toi, pourquoi veux-tu le trouver? Amara posa une main sur son cœur. Pour que la terre chante à nouveau. Le vieil homme sourit, et son rire fit voler la poussière. Alors, écoute bien, enfant du rythme. Pour trouver le tambour du soleil, tu devras traverser les 3 épreuves du son. La première t'attend dans la vallée des échos. Là-bas, tout ce que tu diras te reviendra amplifié. Si tu veux passer, il faudra faire taire ton orgueil. Amara remercia l'esprit, qui se dispersa dans le vent comme une poignée de sable. Elle reprit sa route. La vallée des échos n'était pas loin. C'était un immense canyon de pierres rouges, si profond que le vent s'y perdait. Dès qu'Amara fit un pas, sa voix revint de toutes parts. Bonjour, jour, jour, Amara, Mara, Mara. D'abord, elle en rit, puis, plus elle avançait, plus les échos devenaient étranges. Sa propre voix se moquait d'elle, déformée, méchante. Petite fille qui croit sauver le monde, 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 tu n'es qu'une enfant perdue. Amara sentit la colère monter. Elle leva son tambour et frappa fort. Tam, tam. Mais le son revint plus fort encore, furieux. Tam, tam. Le sol trembla. Les parois vibrèrent. Amara comprit alors que répondre à la colère ne faisait que la nourrir. Elle s'agenouilla, ferma les yeux et posa doucement la paume sur son tambour. Je ne suis pas venue pour vaincre, mais pour écouter, murmura-t-elle. Le silence tomba aussitôt. Puis, d'un souffle léger, une mélodie s'éleva des rochers, douce comme un chant d'eau. Les pierres brillaient d'une lueur dorée, traçant un sentier jusqu'à la sortie du canyon. Elle avait passé la première épreuve.
La deuxième épreuve l'attendait dans la forêt des tambours, un lieu mythique dont Damba parlait parfois. C'était une forêt où chaque tronc creux, chaque fruit sec, chaque racine battait comme un instrument. Quand Amara y entra, la musique la submergea. Le sol vibrait, les arbres résonnaient, les feuilles chantaient, mais au centre, tout était chaos. Aucun rythme ne s'accordait à un autre. Un grand baobab, plus large qu'une maison, s'adressa à elle d'une voix grave. Petit tambour, notre harmonie s'est perdue, chacun veut jouer plus fort que l'autre. Si tu veux trouver le tambour du soleil, tu dois rétablir la cadence du monde. Amara posa son petit tambour au sol, ferma les yeux et écouta. Les sons se croisaient, s'entrechoquaient. Puis, lentement, elle se mit à battre un rythme simple, régulier. Tam, tatam, tam, tatam. D'abord, rien ne changea. Puis, peu à peu, un oiseau suivit, puis un tronc, puis une racine. La forêt entière se mit à jouer à l'unisson. Un chant profond monta jusqu'au ciel, et les nuages se colorèrent d'or. Quand le dernier écho s'éteignit, le baobab fit tomber une feuille brillante dans la main d'Amara. « Prends-la, elle battra pour toi quand ton cœur doutera. » La dernière épreuve était la plus redoutable. Elle devait affronter le silence. On disait qu'il vivait dans une caverne cachée sous la montagne du Lion. En approchant, le vent cessa. Même ses pas ne faisaient plus de bruit. Le monde entier semblait suspendu. Amara entra dans la grotte, une torche à la main. La lumière n'éclairait presque rien. Au fond, une silhouette noire se dessinait, immense, sans visage. « Tu cherches le tambour du soleil ?» dit une voix sans écho. Mais le soleil a renoncé. Pourquoi réveiller ce que les hommes ont oublié ? Amara sentit sa gorge se serrer. Sa voix trembla, mais elle parla quand même. Parce que sans musique, le monde s'éteint. Parce que sans lumière, nous oublions d'aimer. Le silence ne répondit pas. Alors, elle leva son tambour et frappa une fois. Rien. 2 fois. Toujours rien. 3 fois. Au 3e coup, un minuscule son jaillit, faible mais pur, comme un battement d'ailes. Amara sourit. Elle continua, frappant plus fort, plus vite. Chaque battement réveillait une étincelle. Bientôt, la grotte tout entière vibra. Le silence recula, craquant comme une coquille. Quand il disparut, Amara aperçut posée sur un piédestal de pierre une grande peau dorée tendue sur un cercle d'or. Le tambour du soleil. Elle s'en approcha, tremblante, et posa ses doigts dessus. Le tambour émit un son profond, si chaud qu'il fit trembler la montagne. Une lumière éclata, le ciel s'ouvrit, et le soleil apparut, immense, éclatant, riant. « Petite fille au cœur battant, tu m'as rappelé ma musique. Tant que ton peuple gardera le rythme dans son cœur, je ne m'éteindrai plus. » Amara leva les yeux, éblouie. « Alors, je jouerai pour toi, soleil, tous les matins, tous les soirs. » Le soleil sourit et déposa un rayon sur son tambour, le transformant en un instrument d'or et de lumière. Quand Amara rentra à Koutallé, la rivière avait recommencé à couler. Les enfants couraient, les tambours résonnaient et le vent du désert chantait à nouveau. Les anciens la regardèrent venir avec fierté. Demba posa sa main ridée sur son épaule. « Tu as rendu au monde son battement, petite. Tu es la fille du soleil, désormais. » Chaque matin, on entendait dans tout le village le son du tambour d'Amara. Il appelait le jour, guidait la pluie, apaisait les cœurs. Et les enfants disaient « Quand elle joue, on dirait que le soleil danse. » Et peut-être, au fond du ciel, c'était vrai.